عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى إلى رضوانه، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أما بعد. InsyaAllah pada subuh yang berbahagia ini kembali kita akan melanjutkan untuk membaca kitab Kun Salafiyan Alal Jaddah yang dikarang oleh Syekh Abdul Salam Suhaimi hafizahullah ta'ala. Dan insyaAllah kita akan masuk ke bab yang baru, bab yang ketujuh. Bab yang ketujuh, ya. Tariqul khalasi wan najati huwa bil ittiba'i wa tarkil ibtida'i. Tariqul khalasi wan najati huwa bittiba'i bil ittiba'i wa tarkil ibtida'i. Kata Syekh, tariqul khalasi wan najah, jalan keberhasilan dan jalan keselamatan. Jalan keberhasilan dan jalan keselamatan adalah bil ittiba', yaitu dengan ittiba'. Ittiba' mengikuti dalil. Jalan keselamatan yaitu dengan mengikuti dalil. Ittiba', mengikuti Allah dan Rasulnya. Wa tarkil ibtida', dan meninggalkan bid'ah-bid'ah. Meninggalkan perkara bid'ah. Qala Syekhul Islami fi kitabi al-ubudiyah. Telah berkata Syekhul Islam di dalam kitab beliau al-ubudiyah. Berarti Syekhul Islam mana nih? Ibnu Taimiyah. Karena beliau punya sebuah kitab yang berjudul al-ubudiyah. Jadi kalau Syekhul Islam mengarang ubudiyah berarti Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Wa jima'ud dini aslani alla na'budu illallah wa la na'budahu illa bima syara'a. Kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, wa jima'ud dini aslani. Dan gabungan agama ini memiliki dua unsur. Gabungan agama ini memiliki dua unsur aslani. Unsur yang pertama, alla na'budu illallah. Bahwasanya kita tidak beribadah, tidak menyembah kecuali hanya kepada Allah Ta'ala. Itu unsur yang pertama, bahwasanya kita tidak menyembah kecuali hanya kepada Allah Ta'ala. Wala na'budahu illa bima syara'a. Dan yang kedua, wala na'budahu illa bima syara'a, dan kita tidak menyembah Allah illa bima syara'a, kecuali sebagaimana yang Allah syariatkan. Baik di dalam Al-Quran maupun disyariatkan melalui Rasulullah SAW. La na'budahu bil bid'i. Kama qala ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dan kata Syekh di sini, wala na'budahu bil bid'ah. Kita juga tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara bid'ah, dengan perkara yang diada-adakan dalam perkara agama. Kita tidak beribadah, tidak menyembah Allah itu dengan cara bid'ah. Kama qala ta'ala, sebagaimana Allah katakan, faman kana yarju liqa'a rabbih. Maka barang siapa yang yarju apa? Mengharap.
Barang siapa yang berharap liqa, perjumpaan Rabbihi, itu dengan Rabbnya Allah Subhanahu wa taala, falyamal amalan salihah, maka hendaklah dia beramal dengan amal yang soleh. Maka hendaklah dia beramal dengan amalan yang soleh. Kemudian wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan tidak mempersuruhkan Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah tersebut dengan sesuatu apapun. Ya, baik ahada ini bisa berbentuk ya manusia yang sudah mati atau patung-patung yang lainnya. Artinya dia tidak menyembah patung, tidak menyembah kuburan-kuburan atau yang semisalnya. Nah, di sini dijelaskan tentang ya makna firman Allah Subhanahu wa taala amalan salihah. Apa maksud dari salihah tersebut? Di sini dikatakan oleh Syekh As-Suhaimi, faqad amara Allah Subhanahu fi hadhihi al-ayati an yakuna al-amalu salihan ay muwafiqan lis-sunnati. Faqad amara Allah Subhanahu fi hadhihi al-ayati an yakuna al-amalu salihan ay muwafiqan lis-sunnati. Dan sungguh Allah Subhanahu wa taala, faqad dan sungguh, amarallahu Subhanahu wa taala, Allah telah memerintahkan. Mana kalimat perintahnya di sini dalam ayat ini? Yang mengandung perintah di mana? Di kalimat yang mana? Ya, falyamal. Karena ini fil amar, falyamal. Dan sungguh Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan di dalam ayat ini, fi hadhil ayati, di dalam ayat ini. Ayat ini, kata ayat ini sebagai apa antum? Kalau sisi nahwu yang sebagai apa nih? Ada yang tahu? Ya. Di dalam ayat ini an yakunal amalu salihan, agar amalan tersebut menjadi amalan yang saleh. Apa maksudnya? Maksudnya adalah muwafiqan lisunnati. Maksud amalan soleh bukan hanya sekedar amal yang baik, akan tetapi amal yang sesuai dengan sunnah. Karena terkadang baik, tapi baik menurut manusia, bukan menurut Allah dan Rasulnya. Jadi amal soleh itu, yang dikatakan dengan amal yang soleh adalah amal yang disetujui oleh Allah dan Rasulnya, sesuai dengan Alkitab dan Sunnah. Itu yang pertama. Diperintahkan dengan amal soleh. Thumma amara an yukhlisahu sahibuhu lillah. Thumma amara an yukhlisahu sahibuhu lillah. Tadi yang pertama, amalan tersebut harus soleh, menjadi amal soleh. Kemudian yang kedua, Allah memerintahkan supaya pelakunya itu ikhlas beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Thumma amara an yukhlisahu sahibuhu lillah. Supaya pelakunya tersebut itu ikhlas beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Syekh, wa qala al-Hafidz Ibnu Katsir fi tafsirihi, wa hadzani ruknal amalil mutaqabbali la budda an yakuna khalisan lillahi sawaban ala syariati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Telah berkata Al-Hafidz Ibnu Katsir, Al-Hafidz Ibnu Katsir di dalam tafsir beliau, tafsir Al-Qur'an Al-Azim. Ya, kata beliau di dalam tafsir beliau, wa hadzani ini isim isyarah ya. Isim isyarah. Wa hadzani ruknal amalil mutaqabbali. Dan inilah merupakan dua rukun amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau melanjutkan apa yang
menjadi tafsir daripada ayat dalam surah Al-Kahfi ayat 110 tadi. Wa hadani ruknal amalil mutaqabbal. Dan inilah dua rukun amal yang mutaqabbal. Mutaqabbal diterima. Ya. Apa dua rukun tersebut? La budda an yakuna khalisan lillahi shawaban ala syariati Rasulullah sallallahu. Ya. Di mana amalan tersebut harus ikhlas pada Allah Subhanahu wa taala. La budda an yakuna khalisan lillah. Harus ikhlas pada Allah Subhanahu wa taala. Makna ikhlas adalah jauh daripada kesyirikan. Ya. Shawaban ala syariati Rasulullah sallallahu. Shawab itu benar. Benar, sesuai atas syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalisan lillah. Kemudian yang kedua, shawaban ala syariati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa qad ruwiya mithlu hadza 'anil qadhi Iyadh rahimahullahu wa ghairuhu. Dan telah diriwayatkan wa qad ruwiya, dan telah diriwayatkan mithlu hadza, yang semisalnya dengan ini. Ya, dan telah diriwayatkan yang semisal dengan ini dari siapa? Dari Qadhi Iyadh. Al-Qadhi Iyadh rahimahullahu taala wa ghairuhu. Dan diriwayatkan juga dari selain beliau. Itu yang berkaitan dengan permasalahan ini. Kata Qadhi Iyadh, ya, wa mimma taqaddama yatabayyanu annahu la budda li sihhati ayyi amalin nuridu an nataqarraba bihi ila Allahi min syartaini asasiyaini wala budda min wujudihima mujtami'aini wala yanfakku ahaduhuma 'anil akhari wa huma al-awwalu ikhlasul ibadati lillahi wahdah. Kemudian yang kedua, wa tajridul mutaba'ati li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala fa'budillaha mukhlishan lahuddina. Kata Qadhi Iyadh, wa mimma taqaddama, dan dari apa-apa yang taqaddama telah berlalu. Ya, mungkin beliau di dalam kitab ini mungkin beliau sudah menyebutkan tentang permasalahan ini. Kemudian beliau katakan wa mimma taqaddama, dan dari apa-apa yang telah berlalu, yatabayyanu, menjadi jelas. Menjadi jelas. Ya, annahu, bahwasanya la budda li sihhati ayyi amalin, yang seharusnya li sihhati ayyi amalin, supaya sah amal yang manapun. Apapun amal soleh yang kita kerjakan, supaya amal tersebut menjadi sah. Amal yang kita kerjakan supaya menjadi sah. Li sihhati ayyi amalin, supaya sah amal yang manapun. Nuridu an nataqarraba bihi ila Allah, yang dengan amalan tersebut kita ingin mendekatkan diri. Nataqarraba, kita mendekatkan diri dengan amalan tersebut kepada Allah. Min syartaini asasiyaini, harus terpenuhi dua syarat yang pokok. Supaya sah amal yang manapun yang kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan amalan tersebut, harus terpenuhi dua syarat yang pokok. Wala budda min wujudihi ma mujtami'aini, dan kedua pokok tersebut harus ada secara bersamaan. Kedua pokok tersebut harus ada secara bersamaan. Wala yanfakku ahaduhuma 'anil akhari, dan tidak boleh salah satunya terlepas daripada yang lain. Ya, tidak boleh salah satunya terlepas daripada yang lain. Wahuma, keduanya tersebut adalah ikhlasul ibadati lillahi wahdah. Ikhlas beribadah hanya kepada Allah semata. Ikhlas beribadah hanya kepada Allah semata. Kemudian wa tajridul mutaba'ati li Rasulillahi
SAW dan senantiasa mutaba'ah, ya, mengikuti Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ikhlas dan mutaba'ah. Sebagian ulama lagi ada yang menambahkan lagi, yang pertama itu al-Islam. Karena percuma, ya, dia ikhlas kemudian mengikuti sunnah Nabi SAW, tetapi dia bukan Muslim. Maka syarat yang utama adalah Islam. Ya, dia orang Islam, kemudian ibadahnya ikhlas kepada Allah, kemudian mengikuti Nabi SAW. Qala ta'ala, Allah katakan, fa'budillaha mukhlishan lahuddina. Beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala ikhlas bagi agama Allah Subhanahu wa taala. Itu di dalam surah Az-Zumar di ayat yang kedua. Kemudian selanjutnya di halaman 60, wa qala ta'ala wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Ya. Wabtaghi, dan carilah fima atakallahu, dari apa-apa yang Allah berikan kepadamu, ad-darul akhirah, daripada kehidupan akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya, akan tetapi jangan engkau lupakan, wala tansa, carilah akhirat namun jangan lupa nasibaka minad dunya, ada bagianmu di dunia. Wala tansa nasibaka minad dunya, janganlah engkau lupakan bagianmu di dunia. Artinya tetap mencari dunia, tetap mencari ma'isyah, namun tujuan kita adalah akhirat. Beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuan kita ya ke akhirat. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Maka berbuat baiklah sebagaimana Allah telah berbuat baik kepada dirimu. Wa ahsin maksudnya apa? Beribadah ya sesuai yang diperintahkan oleh Nabi SAW. Beribadah sesuai sunnah. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Kemudian selanjutnya, wa qala sallallahu alaihi wasallam fil haditsil qudsi alladhi yarwihi an rabbih, dan telah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam fil haditsil qudsi, di dalam hadis qudsi. Apa hadis qudsi? Ini selanjutnya, alladzi yarwihi an rabbih, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Nabi SAW dari Rabb-nya. Yang diriwayatkan oleh ya Rabb-nya, Allah tabaraka wa ta'ala. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hadis qudsi yang dikeluarkan oleh Al-Imam Muslim di dalam kitab Az-Zuhd. Kata Allah Subhanahu wa taala, ana aghnash syuraka'i anisyirki. Ana ini siapa? Allah. Ana aghnash syuraka. Aku tidak butuh sekutu. Aku tidak butuh sekutu anisyirki, dalam kesyirikan. Aku tidak butuh pada sekutu dalam kesyirikan. Ya. Faman amila amalan asyraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa syirkah. Faman amila amalan asyraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa syirkahu. Barang siapa yang melakukan sebuah amalan, faman amila amalan, barang siapa yang melakukan sebuah amalan asyraka ma'i fihi ghairi, yang dia di dalam amalan tersebut mempersekutukan aku dengan selainku. Barang siapa yang melakukan sebuah amalan yang dia mempersekutukan aku bersamaku dengan selainku, maka kata Allah Subhanahu wa taala, taraktuhu wa syirkahu, maka aku akan meninggalkan dia dan aku akan tinggalkan sekutunya tersebut. Aku akan tinggalkan kesyirikan dia tersebut. Barang siapa yang beramal yang dia
di dalam amalan tersebut mempersekutukan aku dengan selainku, maka aku akan tinggalkan kesyirikan tersebut dan aku akan meninggalkannya. Kemudian sedikit lagi, fal ikhlasu la yata'atta ma'asyirki aw riya'i aw iradatil insani bi'amalihi ad-dunya wala budda an yakuna al-'amilu qad qasada bi'amalihi wajhallahi wahdahu. Ya. Kata Syekh di sini, fal ikhlasu, maka ikhlas itu la yata'atta ma'asyirki, itu tidak akan datang, tidak akan terwujud dengan kesyirikan. Ikhlas itu tidak akan terwujud dengan kesyirikan. Ya, awir riya'i, atau riya. Yakni masuk pada syirik apa? Ya, kecil. Tidak akan datang bersamaan dengan riya, dengan syirik, atau iradatil insani bi amalihi ad-dunya, atau keinginan seseorang di dalam amalan tersebut kepada dunia. Ya, di dalam amal ibadah yang dia lakukan namun tujuan dia dunia, ini tidak akan datang bersamaan dengan ikhlas. Keinginan seseorang dalam amalannya tersebut kepada dunia. Wala budda an yakuna al-'amilu qad qasada bi 'amalihi wajhallahi wahdahu. Dan seharusnya seorang yang beribadah tersebut, dia tujuannya di dalam amalan tersebut mengharap wajah Allah Subhanahu wa taala semata. Ya. Dan hendaknya seseorang yang beribadah tersebut, dia tujuannya di dalam amal yang dia kerjakan tersebut, dia mengharap wajah Allah Subhanahu wa taala semata. Nah, hadza binisbati lima yata'allaqu bisyartil awal. Dan inilah yang berkaitan dengan syarat yang pertama. Ini baru syarat yang pertama. Insyaallah akan kita lanjutkan nanti syartus tsani, syarat yang kedua. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.